एषः नमस्ते महोदय। नमस्ते। एषः श्लोकः समाप्तः पूर्वं। प्रजाः पुपुषतुः प्रीतौ दम्पती पुत्रवत्सलौ शृण्वन्तौ कूजितौ तासां निर्वृतौ कलभाषितैः निर्वृतौ सुखिनौ कलभाषितैः तयोः तासामत्र तासाम् इत्युक्ते प्रजानां, प्रजा इति स्त्रीलिङ्गशब्दः अस्ति इति। प्रजाः अत्र द्वितीयाविभक्ति बहुवचने। प्रजाः पुपुषतुः प्रीतौ दम्पती पुत्रवत्सलौ शृण्वन्तौ कूजितं तासां निवृत्तौ कलभाषितैः। ओके। षष्ठः श्लोकः। तासां पतत्रैः सुस्पर्शैः कूजितैः मुग्धचेष्टितैः प्रत्युत्कमैरदीनानां पितरौ मुदमापतुः। तासां पतत्रैः तासां पतत्रैः सुस्पर्शैः कूजितैः मुग्धचेष्टितैः प्रत्युद्गमैः अदीनानां पितरौ मुदम् आपतुः। आपतु इति क्रियापदम्। प्राप्नोति मुदं प्राप्नोति वा? कौ मुदम् आपतुः, मुदम् आपतुः, कौ आपतुः पितरौ, पितरौ मातापितरौ कपोतः तथा कपोती च आपतुः इत्युक्ते प्राप्तवन्तौ। प्राप्तवन्तौ इति प्राप्तवन्तौ। मुदं, मुदम् आनन्दं, सन्तोषं प्राप्तवन्तौ। कैः केन मुदं, केन मोदः अभवत्? Why? So the Matapitau, the pigeon and its wife, both say. The small birds, they have come out. They are, those small birds, they are flying probably. They are born. Or they are come out. Patatrahi. What is Patatrahi? Fallen, meaning comes to be fallen, but they, whether what should be taken? Fallen, come out. Patatra means paksha. Paksha means the wing. Wing. Patatri, patatra. Patatri means pakshi. Yatha patatri pakshi, patatra paksha, the wing, the side. So patatraihi susparshaihi. कथम् आसन्ते पतत्राः पक्षाः? सुस्पर्श, सुस्पर्श मृदु तथा कोमलाः। स्पर्शनं कर्तुं कोमलाः आसन्, मृदवः आसन् पतत्राः पक्षाः। अनन्तरं पूजितैः किं कुर्वन्ति स्म? पूजनं, कलकलभाषणं
शब्दं कुर्वन्ति स्म बालभाषणं मुग्धचेष्टितैः मुग्धचेष्टा चेष्टा मीन्स् कार्याणि क्रिया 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 तेषां तासां प्रजा इति अस्ति तासां मुग्धचेष्टितैः चेष्टक्रियाः अथवा ब्यूटिफुल क्रिया ब्यूटिफुल मुग्ध मीन्स् आनन्द innocent mugdha innocent because they were very young, like a cute type. Mugdha cheshtitaihi patatraihi susparshaihi kujitaihi, with all that they were happy. Pratyudgamaihi adinanam pratyudgamaihi ityapi tritiyanta padamasti. Pratyudgamaihi means उद्गम गम इति पदं जानीमः. वाट् इस् गम? गम गच्छन्ति चलन्ति गम गच्छन्ति चलन्ति परन्तु उद्गम अस्ति उद्गम going up flying gama is beginning start. So what they used to do, pratyudgamaihi, atra prati api asti. Prati means pratyudgamaihi pratyagamanam itti kada vadamah? Going up and down, Mahodaya. No, it means vakye यदा अहं मम भारतात् प्रत्यागच्छामि अथवा करोमि तथा आगमनम्. इदानीं यदा अहं मम मित्रस्य गृहं गच्छामि तदा सः मम प्रति आगच्छति मां प्रति आगच्छति. मां प्रति मीन्स् मम towards you, सम्मुखे आगच्छति इति उद्गम. तो यदा पितरौ मातापितरौ कपोतः तथा कपोती च तत्र नीडस्य समीपे गच्छतः स्म तदा प्रजाः शिशवः तयोः प्रति उद्गम. They were trying to get up and move towards them, like with affection. These birds, small birds. So iti adinanam pitarau mudam apatuhu. Pitarau mata pitarau kasam mata pitarau adinanam. What is adinanam? तादृशकार्याणि. They were like in their strong. What is Dina? Dina means what? Adhinam. Just under just their care. Dina. Oh. What is Dina? Dinaha. Dukham. Poor. Yeah. You don't have any recourse to go. I mean, तेषां गतिः अथवा रक्षकः कोऽपि नास्ति इति अथवा नाथः कोऽपि नास्ति रक्षकः इति. अधीनः इत्युक्ते दीनः इत्युक्ते रक्षकः नास्ति इति. अधीनः इत्युक्ते इदानीं रक्षकाः सन्ति. के अधीनात् कासां रक्षकाः सन्ति? पतत्रीणाम् अथवा पक्षिणां ते शिशवः सन्ति. तेषां रक्षकौ पितरौ मातापितरौ इदानीं स्तः इति कारणात् ते अधीनाः सन्ति. They are protected. So
So adinanam pitaro, those who are protected, of those, the parents of those, mudam apatu, santosham praptavantau, praptau. Okay, so they were happy with this, all those bala kriyaha. Any question? इदानीं किमस्ति? पश्यामः कः पठितुमिच्छति? स्नेह अनुबद्ध हृदयौ अन्योन्यं विष्णुमायया विमोहितौ धीनाधियो शिशु पुपुत्सतुः प्रजाः पुपुसतुः प्रजाः हृदयौ पुपुसतुः क्रियापदं पालनं कृतवन्तौ पुपुसतुः इति प्रजान् शिशून् प्रजान् पोषणं कृतवन्तौ स्नेह अनुबद्ध हृदयौ पोषितवन्तौ with friend as I mean with sneha bhava. Sneha is affectionate with the heart full of love. Okay. Vimohita dvau anyonyam vimohitau. They were close to each other and vimohitau dhinaadhiya mohita bhavati dhinaadhiya the attachment dhinadhiyau sorry dhinadhiyau dhina means buddhi dhiyau sorry dhiyau is buddhi dhina means weak attachment dhinadhiyau Vishnu Mayaya by the Maya Bhagavan Krishna se Maya Karanat Vimohitau. I mean like they were so engrossed in the I mean deluded or something. I don't know. They were attached to their offspring too much. I mean like I don't know. Attracted too much attached. mohaha bhavati. Moha means what? Moha means attraction. Means moha is also another word for illusion, right? Illusion, yeah. Moha means that ati prema.
अतिप्रेम अस्ति स्नेह अनुबद्ध हृदय स्नेहात् अनुबद्ध हृदय बन्धनमस्ति स्नेहात् बद्धौ तस्मिन् हृदयमस्ति तादृशम् इति अन्योन्यं both of them दीनधियौ you said already तस्य तेषु शिशवः सन्ति तेषु दीनधियौ इत्युक्ते कृपाबुद्धिः अथवा कृपादृष्टिः वात्सल्यं प्रेमम् अस्ति इति विमोहिताः भवन्ति भवतः. But main thing it what again note that underlined is Vishnu Maya. Vishnu Maya by the Maya of the Lord. So otherwise again here it is indicating okay they are Maya आच्छादनमस्ति इति कारणात् माया विमोहितौ कृष्णमाया विमोहनं बहूनां भवति देवानामपि सर्वं भगवान् इच्छया अपि भवन्ति अत्र विष्णुमाया इत्युक्ते मायाजालः इत्यपि भवति माया इत्युक्ते तस्य मायाशक्तिः अत्र माया इति कस्याः नाम अस्ति प्रसिद्धं लक्ष्मी माया इस् लक्ष्मी बिकास् विष्णु सृष्टिकाले और अदर्वैस् आल्सो स्थितिकाले अपि विष्णुः सृष्टिः विष्णु सृष्टिं करोति सर्जनं करोति अनन्तरं बट् देट् इस् with the help means with the maya using maya means the lakshmi tatra maya itukte prakritihi tasyaha prakritihi devata asti lakshmi maya ityeva tasya nama ta bhagavad gitayaम् अपि भवति सर्वत्र तद् विष्णुमायया विष्णोः आज्ञया एव माया सर्वं सृष्टिचालनं करोति लक्ष्मी तया विमोहितौ because if you read द्वादशाध्यायम् अक्षर तत्र अक्षरम् इत्युच्यते there you find the explanation that I mean the Bhagavad Gita 12 Bhakti Yoga so एचाप्यक्षरमनिर्देशं न विभक्तं पर्युपासते तेषां नित्याव्य what is that the next line so he says who उपासना यः उपासनां करोति कम् अथवा अक्षरं so that then it will be difficult for them to attain their goal or mukti whereas when they directly upasana Vishnu for them it is much easier so there the aksharam ityapi nirdeshanam bhavati maya athva lakshmi Shri Tattvasya. So Vimohito, so this Maya Lakshmi is the one who is putting all the jivas in the samsara jala with her Maya. Or for that karanam, the jivas they become mudha or mohita. Vimohito deenadhyau shashun pupushatuh prajaha. Okay, so the rest of it that is easy.
Anybody else want to read? I can read. Yes. एकदा जग्मतुस्तासामन्नार्थं तौ कुटुम्बिनौ परितः कानने तस्मिन्नर्थिनौ चेरतुश्चिरम् एकदा जग्मतुस्तासाम् अन्नार्थं तौ कुटुम्बिनौ परितः कानने तस्मिन् अर्थिनौ चेरतुश्चिरम् चेरतुः चिरम् समीचीनम् एकदा एकस्मिन् काले एकस्मिन् समये दिने तौ कुटुम्बिनौ तौ पत्निनौ दंपती both of them कुटुम्बिनौ means गृहस्थौ नीडं कृत्वा गृहस्थधर्मं पालयत स्म. So those two of them जग्मतुः जगाम जग्मतुः जग्मुः जगाम जग्मतुः अगच्छताम् गतवन्तौ. So where did they go? अन्नार्थं कानने. किमर्थम् अन्नार्थम्? अन्नार्थम् इत्युक्ते आहारार्थं. तासाम् अन्नार्थं. तासाम् इति. तासाम् इत्युक्ते कासाम्? small birds. प्रजानाम्. अत्र स्त्रीलिङ्गम् अस्ति इति कारणात् प्रजा इस् अ फिट्टिङ्ग् वर्ड् हियर्. प्रजानाम् अन्नार्थं प्रजानां शिशूनाम् अन्नार्थम् आहारार्थं कानने परितः इत्युक्ते सर्वत्र कानने वने तस्मिन् कानने अत्र वने एव निवसतः स्म. तत्र परितः अर्थिनौ चिरं चेरतुः. अर्थिनौ. What is अर्थिनौ? For that purpose, I mean, the reason. I mean. Arthi iti shabdah. Arthi. Arthi means to dharma artha kama moksha. Desiring. Desiring. यथा विद्यार्थी अस्ति धनार्थी विद्यार्थी धनम् इच्छति सः धनार्थी विद्याम् इच्छति Arthi means willing to get. Arthi? Desirous. Desiring to get. Ichchuka. Yeah, correct. Ichchuka. Arthi सः अर्थयति इति अस्ति क्रियापदं क्रिया धातुः अर्थ प्रार्थयति इति अस्ति तत्र अर्थयति अर्थ इत्युक्ते इच्छति इति. अर्थी सः अर्थिनौ तौ both of them चिरं चेरतुः. अर्थिनौ means what are they desiring? अन्नमेव. आहारम् इच्छन्तौ चिरं चेरतुः. चिरं means long. I mean बहु कालं. चेरतुः roaming.
धातुः कः अस्ति? चरति। तत्र चेरतुः द्विवचनम् अस्ति। चेरतुः चचार चेरतुः चेरुः चचार इति भवति लिट्लकारे एकवचने चेरतुः द्विवचनं तौ द्वौ कुटुम्बिनौ पक्षिणौ चेरतुः चिरं बहुकालपर्यन्तं कानने वने कुत्र अस्ति इति आहारं कृत्वा आहारम् अन्वेषणार्थं चेरतुः। महोदय जगमतु which lakar? Jagmatu which lakar? जगमतु जगामा जगमतु लिट्लकार So all these questions I don't understand. Why both of them they leave the house? Probably they could not find. They do together. They always want to do everything together. Together. In the Mahabharata also, they leave Draupadi alone in the hut, and then all 5 people go in the jungle. Probably in those days, nowadays nobody. Okay. Okay. Which one? Who wants to read next? Can I read? Yes, please. दृष्ट्वा तान् लुब्धकः कश्चिदृच्छतः वनेचरः जग्रहे चालमातत्य चरतः स्वालयान्तिके दृष्ट्वा तान् लुब्धकः कश्चित् वनेचरः जग्रहे जलम् आतत्य चरतः स्वालयान्तिके किं किम् अस्ति? दृष्ट्वा तान् लब्धकः कश्चिद् यदृच्छातः वनेचरः जगृहे जालम् आतत्य चरतः स्वालयान्तिके. A hunter, like the fowler, he saw them. Okay. New character entry. चरतः तान् दृष्ट्वा सः accidentally yadrichatah got attracted. Lubdaka. Lubdaka is like a hunter, like a fowler, or what do you say? To get. आखेटकः. आखेटकः. वनेचरः सः वने चरति स्म. वने चरति इति वनेचरः. वने चरति स्म. वने अटति स्म. So he was roaming in the forest there. लब्धकः सः hunter. कश्चिद् लब्धकः. some कश्चिद्. Somebody. Some लब्धकः.
So one hunter. Yadrichatah. Accidentally, I mean like coincidentally or by chance. by chance. Yadricha means that by chance. Yadrichatah, because of that chance. Taha is that panchami bhavati tatra. Yadrichatah अतः ग्रहतः अनतः तथा यदृच्छातः सः दृष्ट्वा. So he was just roaming around looking for some hunter to hunt something. Yadriccha, by chance his sight, he saw. Tan drishtva, kan drishtva. Couple na. Tan, shishun. प्रजाः प्रजा बहुवचने अस्ति तान् इति शिशून् पुल्लिङ्गे. दृष्ट्वा किम् अकरोत् सः पुनः किम् अकरोत् जालम् आतत्य जगृहे. जालं carrying jala net तद् बन्धन साधनमस्ति. जालं नेट् महोदय. नेट् आतत्य मीन्स् स्प्रेडिङ्ग् आतनोति इति. आतत्य तनोति मीन्स् स्प्रेडिङ्ग्. आतनोति तस्य लिपन्तरूपमस्ति आतत्य. So by spreading jalam, by spreading the jala net, jagruhe tan. Jagruhe. गृहीतवान्. गृहीतवान्. Caught them. I mean like गृहीतवान्. अगृह्णात्. So what is the jagruhe? Litlakara punah. प्रथमपुरुष जगृहे. तस्य गृहे तस्य गृहे तस्य गृहे न ग्रहणं कृतवान्. अच्छा होल्डिंग गेटिंग कैचिंग कैच ग्रहणं कृतवान्. एंड कुत्र स्वालयान्तिके चरतः. चरतः जगृहे. चरतः what is this? Moving around near the nest. Swalayantike. What is the form of the word? Charatah Satarant prayog. Yes, vibhakti. प्रथमा चरन्तौ चरन्तः बहुवचनं. चरन्तौ चरन्तः. अत्र चरतः अस्ति. चरतः द्वितीया विभक्ति बहुवचने चरन्तौ चरन्तः अनन्तरं चरन्तौ चरतः. द्वितीया बहुवचनं यथा मरुत् शब्दः इत्यादीनि भवन्ति पदानि. चरतः चरणं ये कुर्वन्ति स्म तान् who were moving around, these small shishus were स्वालयान्तिके चरतः. near the nest. अतः स्वेषाम् आलयस्य अन्तिके. स्वगृहस्य आलयः मीन्स् गृहं. समीपे स्वस्य अथवा स्वेषां नीडस्य समीपे गृहस्य समीपे आलयस्य समीपे अन्तिके चरतः. चरणं किं कुर्वन्ति तान् कुर्वन्ति स्म तान्
who were roaming around near their house, near their nest, maybe on the ground floor there, ground under the tree. So they're roaming around happily, these small shishus. So this hunter came and then caught them in the net. Yeah. Prajajanmah and Antaha. Prajajanmah and Antaha. Antaha. So kapotascha kapoti cha prajaposhe sadotsukav gatau poshanamādāya svanīdam upachagmatuhu. Atra Timovat, the side, this kapota kapoti, what are they doing? Okay. Kapotah cha kapoti cha prajaposhe sada utsukav. Prajanam poshane prajaposhe prajanam shishunam पुत्राणां पुत्रीणां whatever पोषणे तेषां पोषणे भरणार्थे सदा उत्सुकौ सर्वदा उत्सुकौ always ready इच्छुकौ always ready always desiring and interested, always excited. Gatau, so they had gone poshanam adaya. Poshanam bring anna bringing aharam poshanam, so that feed adaya grihitva swanidam upajagmatahu. Swanidam swasya needam samipya agatam needam samipya स्वस्य नीडस्य समीपे आगतवन्तौ अग्रे रङ्गन् महोदय तत् पठितं kapoti कपोति अस्ति महोदय रङ्गम् न श्रूयते महोदय क्षम्यतां महोदय अनन्तरं पठामि अहं पठामि महोदय कपोति स्वात्मजान् वीक्ष्य बालकान् जालसंवृतान् तान् अभ्याधावत् क्रोशतो दुःखिता कपोति माता स्व आत्मजान् वीक्ष्य दृष्ट्वा बालकान् जालसंवृतान् जालसंवृतान् तान् अभ्यधावत् क्रोशतः दुःखिता अति दुःखिता अभवत् अधिकं खलु महोदय अधिकं वर्षम् अधिकं
कपोति बालकान् जालसमृद्धान् बालकान् दृष्ट्वा क्रोशन्ति क्रोशतः तान् दुःखिता अभवत्. अभ्यधावत्. The final kriyapadam is abhyadhavat. अभ्यधावत्. प्रतिधावति. तान् प्रति अधावत्. प्रजाः तान् शिशून् प्रति अधावत्. कथमासीत् सा वृषदुःखिता. जालसमृद्धा. अधिकं शोकपूरितः दुःखितः दुःखकार अतीव दुःखिता. अतीव दुःखिता. सा पुनः कथमासीत् सा क्रोशन्ती अभ्यधावत्. आक्रोश means she is totally lost her mind. शतरन्त प्रयोगं महोदय. पुनः क्रोशतः यथा पूर्वमासीत् चरतः तथैव अत्र क्रोशतः. द्वितीया बहुवचनमस्ति क्रोशतः. कस्य विशेषणमस्ति क्रोशतः? चिल्ड्रन्, the two babies. अत्र पदं किमस्ति? तदपि शतरन्त. शतरन्तमस्ति. कस्य विशेषणं? कस्य पदस्य विशेषणम् अस्ति क्रोशतः? द्वितीय बहुवचनं महोदय. समीचीनम्. अन्यत् पदं किम् अस्ति द्वितीय बहुवचने? पूर्वसूत्रे श्लोके अस्ति परितः. अत्र किमस्ति? अत्र किं बालकान् अस्ति. द्वितीयापदं द्वितीयान्तपदं बालकान्. तान् अस्ति. जालसंवृतान्. क्रोशन्तः बालकान्. सारी. क्रोशतः बालकान्. सारी सर. क्रोशतः बालकान् जालसंवृतान्. जालेन संवृतान्. So they were surrounded by that net. They were caught by that net. परितः जालः आसीत् इति. अनन्तरं बालकान् क्रोशतः तान् अभ्यधावत्. क्रोशन्ति. So they were also crying. He also started. कपोति. स्वस्य आत्मजान् पुत्रान् बालकान् वीक्ष्य. बालकान् आत्मजान् अपि द्वितीया अस्ति. So she ran towards them weeping. They were also weeping. Okay. सासकृत् स्नेहगुणिता दीनचित्ताजमायया स्वयं चाबध्यतशिचा बद्धान् पश्यन्त्यपस्मृतिः. सा असकृत् स्नेहगुणिता दीनचित्ता अजमायया स्वयं च अबध्यत शिचा बद्धान् पश्यन्ति अपस्मृतिः. What does this mean?
sa, we know sa, asakrit, asakrit iti asti. Sakrit means सर्वं कृतः always, often. असकृत् इत्युक्ते unable to do anything. एकवारं झटिति सडन्लि झटिति सकृत् इत्युक्ते पुनः पुनः स्नेहगुणिता तस्य स्नेहः वर्धितः अभवत् अधिकस्नेहः वर्धनमभवत् स्नेहस्य अगेन् इट् मल्टिप्लैड् अनन्तरं दीनचित्ता सा तस्याः चित्तं दीनमभवत् Weak. Yeah, weak. Yeah, I think we all know the meaning. I think deen English means not really weak, right? Yeah, weak also. No, it's not weak. Huh? Yeah, the English word doesn't make any sense. Poor, we can take here. Not poor. Poor means not that. अशक्य Huh? अशक्य शक्तुं कर्तुं न शक्यते इति. So he is helpless kind of. Asthiram. Asthirma, helpless. No, there. Deena chitta sa, and then ajamaya, punaha maya asti atra. Jiva maya. Huh? Ajamaya. Maya. पूर्वं विष्णुमाया आसीत् इदानीम् अजमाया कस्य अजस्य माया हू इस् अज अजय the what is that sheep and a goat so in this context what is it aja na bona na visible or na born yeah not born yes janma not born yeah aja कः अत्र विष्णु पूर्वं विष्णु अत्र विष्णोर्विषये जनरली अज sometimes aja we also know refer to chaturmukha right brahma aja he is also known as aja but here it is Vishnu because that why is that brahma called aja you came out janma nasti iti chaturmukhasya janma nasti iti aja any guess okay aja also refer to sometimes brahma right that you agree so generally aja means aja janma nasti iti aja chaturmukhasya janma asti kim no we know narayanasya vishnoh janma nasti so that is okay narayanasya nasti but brahma is born again once it's punya is all exhausted no that's okay that after is the srishti karya for one kalpa he goes to mukti chaturmukha oh okay then another brahma comes for the next kalpa not this another jiva becomes the chaturmukha brahma for the next kalpa so इदानीं वाराह कल्पे
चतुर्मुखब्रह्म अस्ति one it's a position. So atra aja, he is also known as aja, but we all know that he is also born like us with his Padmanabha. So Padmanabha is Never. but he is a Vishnu never, like Padme janma bhavati tasya. So Padmajah sa, right? तस्य उत्पत्ति सृष्टेः आरम्भकाले ब्रह्मणा चतुर्मुखस्य जन्म अथवा उत्पत्तिः भवति उद्भवः विष्णोः नाभिकमलात् उत्पत्तिः भवति बार्न् तस्यापि जन्म अस्ति तत्र अजः कथं भवति सः लेट् थिङ्क् आफ् अज and divide it अज so for example Andaja means what? What is Andaja? From under. Born from under. Andat jatah iti Andajah. Is Andaja. अतः पतत्री पक्षी गरुडः सर्वे अंडजाः all the sarpah ati andajah all these right and then अंडात् जातः अंडज ज इति अस्ति अंडात् जातः तथा anything you can tell Vedaja. So ja, so if you add ja atra you see the ja plus ja. So if you apply the same logic here andat jata iti andajah. So atra anda jahati. So andat jatah, right? Panchami asti. So same logic if you apply to aja. So what does it become? Najayati. You apply Panchami Vibhakti to a. What is Panchami Vibhakti of a? Like anda becomes at. At jatah iti ajah. So the pratipadikam asti a. So here something is anda. So born of anda is andaja. Similarly, something or someone is a. Born of a is aja. And who is known as a? Vishnu. Vishnu. Akaro Naranamach. So akara Parabrahma. Tasmad jatah ajah. See? It is Chaturmukha. Brahma Mahadaya. A stands for Brahma. Only a. Akara. In akara, ukara, makara. The first akara. The Parabrahma. O in Om, I, O. No, that's a big discussion. Okay. But generally, just the first letter is a. Akara, Parabrahma, Vishnu, Narayana. Akara. So that is a very simplest shabda, right? Anybody can say the. Aja. So what? That refers to Parabrahma. Tasmat jatah Vishnu navikamla jata iti ajah chaturmukha. Aja refers to Chaturmukha, Brahma. Okay. But why is this Parabrahma called a? So for that also there is a reason. Why is he called a? Pradama Sristikar. Pratama iti. One. But also we usually use for negation, right?
negation, like everywhere we had here, like in the previous one we had, right? What is that? We had that. The previous one, previous shloka. Naitatpurusha Mahadev. Huh? Where it went to? Okay, anyway. We already know, like plus Astika, Nastika, there's a Nasti. Plus निषेधार्थे किं भवति अकारः किं महोदय so this akarah, when you add it to some word, it becomes opposite, right? Or nishedhartha. Nishedhartha. So can you give some examples right now? Dharmah. Correct. Dhanyawad. Dharma, adharma. Akarma. Yeah, etc. So you know. So this akara is referred mainly to not mainly, it is the word used very specifically for this Parabrahma Narayana, because Nishedha, because he cannot be described by anything completely. That's why Nishedharthe Akaraha. So whatever you say, whether it is Kala bandhanam nasti, whether he is like this, whether like that, whether he has a guna, whether he has a no guna, whether he has a akara, whether he is nirakara. So no description can completely describe him. So that is why is a tichyate. No, it is saying no. No of what? No for nothing. It's not like this. Anu nasti, brahad nasti, samipe nasti, duram nasti, samipe api asti, duram api asti. So it's a contradiction, everything, nothing completely can describe. सा पुनः दीनचित्ता अजमायया सा स्वयं च अबध्यत स्वयमेव बन्धने सा पतिता. She went into that net herself. Samsara. Samsara sagare. शिचा बद्धान् पश्यन्ति अपस्मृतिः. अपस्मृतिः इति अस्ति. अपस्मृतिः मीन्स् बुद्धि तस्य चिन्तनं स्मृतिः अपगता. स्मृतिः अपगता. She lost her consciousness. And then baddhan pashyanti, shicha baddhan pashyanti, athva shicha abadhyata. Both way you can take it. Shicha means net. Stick. Net or that rope. The rope with which the net is made. Or also shikya ityapi shabda. It is shik, shicha. It is actually the jala eva, the net type. It's a woven. In the Bhagavatam, the mute somebody.
The rope, the structure of the rope in which the butter pot with the butter is like hung, right, in the Bhagavatam for the Krishna and all, they take that pot. You know this story, right, in Bhagavatam, where the pot with the butter and the ghee and the whatever that dadhi, all that is hung with the rope, right, to the ceiling. They climb upon each other, these boys, Krishna and his friends. Mama. They snatch it, steal it. So that the structure of that rope, that in which that pot is hung, that is also shikya itipi shabdah asti. So that rope structure. Baddhan pashyanti, shicha baddhan pashyanti, by that rope structure or jalam. So मराठी में शिंका बोलते, शिंका. So pashyanti sa, by looking at them, she lost her consciousness and then chetana. So she also ran into that net. Okay, fine. Oh, 9:30 already. Yes, I have to stop now. Astu, namaskaraha. Punarmilamaha. नमस्कारः, धन्यवादः. धन्यवादः. Namaskara. धन्यवादः महोदय. See you in 2 weeks.